Ẹfe wẹ do Africa, ọbokhian o. Ọbokhian o. Enọma Gift, ọbokhian o, ọbota o. Eni wa rẹn ni rre owa, a rhie ha tota vba, wa bokhian o, wa bokhian o. Ọtima Richard Osunde, ọbokhian o, ọbokhian o. Ọtima Constance Abusọmwa, ọbokhian o, ọbota o. Ọtima Andrea Mato, ọbokhian o, ọbokhian o. Eni wa rẹn ni rre owa, wa nẹ ọghe ye tota vba, wa bokhian o, wa bokhian o. Te uwa mwẹ okun vba, wa mu okun ne uwa vbe tie ivbi Ẹdo ọvbehe ba egbe. Wa mu okun ne uwa vbe tie ivbi Ẹdo ọvbehe ba egbe, vbene iran deghẹ ma vbe do ugie ọghẹdẹ vbe edian o. Eni wa rẹn ni rre owa, a rhie isẹn tota vba, wa bokhian o, wa bi tota o. Ẹdo, Ẹdo ya fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa bẹdẹ nẹ, wa bokhian o, wa na vbe rre na do do ugie ọghẹdẹ. Igbọbokhian ne uwa hia fẹ, wa ru ẹse o. Deghẹ uwa hia ma, ẹhẹn, ukpọgbọn na vbe la na, deghẹ uwa hia ma, deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma, erha kevbe iye, emọ kevbe amwẹ, kevbe ọdọ, deghẹ ehia gba, deghẹ ehia ma, akpọnmwẹ Osanobua. A vbe rhie iran do do ọghẹdẹ nẹ o, wa gia gie rhie erhunmwu gie Osa. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Oghodua ne ogie, ma ne Ẹdo, ma vbe Isikoku, ma vbe vbe ọghẹ vbe ọmwa. Akpọnmwẹ ya agbọn ne u rhie ne ima, wẹ sẹ na vbe rhie aro ima do sẹ ẹdẹ nẹ. Emwi ne ima vbe ru ẹre na gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima o, ẹ vbe a fiangbe ne ima. Ima ne Ẹdo vbe ya tọn otọ rre, ima vbe ya tọn mu, afiangbe wẹ gu ma gha rrọọ. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ, isẹ, isẹ. Ẹhẹn, wa hia bokhian o. Vbene ima khare, ma vbe werriegbe do la ne a ka ode, ọnii eni Ẹdo ne a gbẹn, eni Ẹdo ne a gbẹn, a na wẹ ne a gha gbẹn ẹse, eni ọghe Ẹdo, ẹ i re ne ima gha gbẹn, mẹ vbene ọ ye ẹma, vbene ọ khẹke ne ọ gha ye, vbene avbe erha mwa ya he nini, vbene avbe iye mwa ya he nini, ima vbe na gbẹn. Ẹhẹn, ẹ vbene ima gbẹn vbe isukuru ne ima yo, ẹhẹn, ima na giagia kua, giagia kua, ẹo, a gia gbẹn ọse. Emwi ne a ye vbe nini kha do ladian vbọ, ẹ i nọ o. Eni Ẹdo, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, a i gbẹn odẹ ughughan, a gbẹn odẹ ughughan, ọ sẹ vbe a sẹ nẹ, wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, a i gbẹn ladian, wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo o. A vbe sobọ ye egbe, wa bu khian o, iran wa bu nẹ evba. Avbe Yoruba ne ima gba ru, wa bu khian o. Ẹhẹn. Ediọn sẹ ẹre, ediọn sẹ ẹre, ko, ye eha agbọn yi, ediọn sẹ ẹre, ediọn sẹ ẹre nọ o, ediọn sẹ ẹre, ediọn sẹ ẹre, ediọn sẹ ẹre, ye eha agbọn yi, de ne ọ gba ẹvbo, de ne uwẹ ya yi ighẹ ọ gba ẹvbo, ediọn sẹ ẹre. De ne uwẹ ya yi ighẹ ọ gba ẹvbo, ye eha ne agbọn yi ni, ediọn sẹ ẹre. Ediọn sẹ ẹre, vbe a ya kha, ọ wẹ ediọn, ediọn emwa ne eni wanrẹn, ọre ediọn. Ọ sẹ ẹre, ọ sẹ ni kẹ hia. Ediọn, ọ sẹ ẹre, ediọn, ọ sẹ ẹre, ediọn sẹ ọvbokhan, ediọn sẹ ihọnrre. Ẹhẹn, ediọn sẹ hia. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ẹhẹn, ọ khian o, goyi enẹ, goyi, goyi, gone. Ogiobọ a kẹ o, ogiobọ a kẹ o, vbene ima ghẹ re, ne ogie eha ọ gba ẹvbo, ne ogie eha, ediọn sẹ ẹre, E D I Ọ ni, Ọ S Ẹ I, ediọn ọ sẹ ẹre. Mọ dẹghẹ, ediọn ọ sẹ ẹre. Ọ rhia ọ ladian, erriọ nọ, ediọn sẹ ẹre. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Andrew Amato, ọ gbe ẹre. Oyama. Constant Abusama, ọ gbe ẹre. Enọma Gift, Baku. Richard Sunday, ọ gbe ẹre. Oya, iran eha gbe ẹre. Okay, Arhunkpa Baku, ghẹ ediọn ọ sẹ ẹre. Ẹ ma miẹn, ọ na rhia aro ladian, ọkpobọ ni vbiẹ do. Oya wan, ọ vbe de nian o. Igbe nọ, igbe, igbe nọ, igbe. Ediagbọn ya, ehe, eni ẹdẹ nọ, eni Ẹdo, ẹ i nọ o. Ediagbọn ya, ye eha, agbọn yi. De wẹ ya yi ọgba vbọ. Ediagbọn ya. De wẹ ya yi ọgba vbọ. Ediagbọn ya. Eni nọ, eni nọ, wẹ gbẹn so avbe erha ima nẹ dẹ, ima nọkhua iran biẹ ọmọ, a ma rẹn deghẹ ọ gha tota, deghẹ ẹhian tota, ẹhẹn, a wẹ ne ọ la ne ọ dia agbọn ya. Ugbẹn so ne a na ka biẹ eso vbe gberra, ẹhẹn, ọnọna na biẹ na, ne ọ la ne ọ dia agbọn ya, ne ẹ kpa o. De ne ọ gba vbọ, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ọ khian o, goyi enẹ, ọ khian o, goyi, goyi gọ. Ediagbọn ya, ẹghẹ ne ima ya yi ọgba vbọ o, ne ukpogieva, ne ima ya yi ọgba. Ẹhẹn. E D I A, A G Ọ N Y A, edie, edie agbọn ya, edie, edie agbọn ya, edie agbọn ya. Agbọn ka die ya, die ya, edie agbọn ya. Eo, ko, edie, a rhie ẹyọ, ẹyọ, edie, edie, edie agbọn ya, die agbọn ya, edie agbọn ya, die agbọn ya. A ghi gbe ẹre, a ghi gbe ẹre. Osagie Oduwa, Abokhian o, back o. Andrew Amato, gbe ẹre. Eva na, number 2, Andrew Amato, gbe ẹre. Ẹfe-wẹdo, back o. Abusọmọ khian ẹmwa. Richard Osunde, back o. Norma Gift, gbe ẹre. Constance Abusọmọ, gbe ẹre. Iran ha gbele, Atianwa, Ediẹ, Ediẹ, Ediẹ Agbọnya. Ediẹ Agbọnya. Dẹghẹ, okay. Ọ na rhie aro ladian. Ọvbọmwa ni ne ọ die agbọn ya, die ya ghe agbọn, die agbọn na ya. Die agbọn na ya. Okay. Ọkpobọ ni vbe Ẹdo. Wa ma, wa ma, ehia wa de fiọ nian. Ehe. Ebuye. Ko. Ebuye. Eni nọ, ọmwa ne ọ wa ye khuẹrhẹ. Ọmwa na, ne egbe wa gba na, egbe ya i pẹrẹ, ọ mose, eo, ọ ma tu gangan, gangan, eo, Ebuye, ọ ye khuẹrhẹ, ke uhunmwu do sotọ, eo, ọnii Ebuye, Ebuye, eni nọ, ọmwa ne ọ wa ye khuẹrhẹ, ke uhunmwu do sotọ, ọ ye khuẹrhẹ, ọ ye vboto, Ebuye, a wa ghẹ gin otọ, ehia wa gba vbọ. De ne ọ gba vbe ye eha na, ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ẹhẹn, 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 goyi enẹ, ẹhẹn, goyi isẹn, goyi, goyi, hey, hey, goyi, gọ. Ma dẹghẹ, oya ba, Ebuye de ne ọ gba vbọ, ne ukpogieva, ọ gba vbọ, ne ukpogieva. E B E, uyi e, ebe uye. Ebe uye, ebe uye. Ebe ne ọ rre uye. A wa ghẹ gin do, a wa dẹghẹ ẹsẹsẹ vbe ẹse. Egbe hia wa gba ye mose mose. E B E, uyi e, ebe uye. A i gbe ẹre. Andrew Amato ọ gbe ẹre. Ẹfe-wẹdo ọ gbe ẹre. Osagie Oduwa ọ gbe ẹre. Abusọmọ, ọ ba ẹko. Osunde ọ gbe ẹre. Oya ma, Norma Gift ọ gbe ẹre. Iran hia wa ọ na oko akpobọ nian. Eni ni rhiẹnrhiẹn gbe o, erha ima nọkhua, ọ he eni ni vbe ẹvbo uwu eni si, ẹghẹ nẹdẹ, eni ni wa ye rhiẹnrhiẹn mwẹ nian, vbene uwa guan na. Ọ vbe dee o, hehe, a tobọ ye egbe, a tobọ ye egbe o. Ekhuo muẹn ne ọ gie mwẹ, oko. Iye ha agbọn yi. Ekhuo muẹn ne ọ gie mwẹ, hehe. Ehe, kabọ zian aro yọ o. Hẹhẹhẹ. Ekhuo muẹn ne ọ gie mwẹ. Kakabọ zian aro yọ. Ekhuo muẹn ne ọ gie mwẹ. Iran fian, iran khian fian kama wẹ ekhuo mu, ekhuo mu. Ekhuo muẹn ne ọ gie mwẹ. Wẹ emwa eso wa gie, iran gua wa gie. Akọnọfua iran khin, iran gha gie, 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 gie. Sokpan Osanobua, ọ do hẹn erhunmwu ọmwa ni. Ọ hẹn erhunmwu ọmwa ni, ọmọ nọ o, owa nọ odẹ nọ, ọ do defiọ nẹ, ọ do ma nẹ. Ẹghẹ ni, ọ ye ekhue do mu iran ne ọ gie. Rhunmwuda, ne ọ gie ọmwa ẹwaẹn. Ẹhẹn. Ekhue muẹn ne ọ gie mwẹ, ghe vbene a gbẹn ọre ye eha. Ọ khian o, goyi owo, o, goyi eva, goyi eha, ẹhẹn, goyi enẹ, ẹhẹn, goyi isẹn, goyi, goyi, ehe, gọn. Ọna wegbe. Ẹhẹn, ye ua. Ekhue muẹn ne ọ gie mwẹ ne ukpogieva ọ gba ẹvbo. E K U E, M U E, N Ọ, G I Ẹ, V N, ekhue muẹn ne ọ gie mwẹ, ekhue muẹn ne ọ gie mwẹ. A i gbe ẹre, ne ukpogieva vbe ọ gba ma. A i gbe ẹre. Ẹfe-wẹdo ọ gbe ẹre, Osagie Oduwa ọ gbe ẹre, Andrew Amato ọ gbe ẹre, Norma Gift ọ gbe ẹre, Abusọmọ ọ gbe ẹre, Osunde ọ gbe ẹre, iran hia wa kpe, wa kpobọ ne iran hia. Ya ma, ọna ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne wa ta. Ivbi Ẹdo ne wa rre. Oya ma, eke ne iran ya ye ya, o ya wan. Ọ vbe dee o. Enọgiọmwa ẹwaẹn. Oho. Enọgiọmwa ẹwaẹn. Ọ vbe rre ihuan o. Okpeni nọ o. Okpeni. Enọgiọmwa ẹwaẹn. So a khian fian kan mwa wẹ enọgiẹ. Enọgiẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ ma na ye sukuu, enọgiẹ. Enọgiẹ. So, this is sister man, ma gba ye sukuu. Enọgiẹ, ma gha hu ẹmwẹ enọgiẹ. Enọgiẹ. Emwi ne do ya kha wẹ, emwa ne ọ gie ọmwa ẹre iran ẹwaẹn. Ẹhẹn, Osanobua ọkpa gie ọmwa ne ọ na fu egbe. Enọgiọmwa ẹwaẹn o. Ọmwa na gie ẹwaẹn sẹ o. Ọ khian o, goi owo, ọ khian goi eva, ọ khian goi eha, ọ khian goi enẹ, goi, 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 gọ. Ne ọ gie ọmwa ẹwaẹn. Ọmwa na gie ẹwaẹn sẹ. Osa ọkpa gie ọmwa ne ọ na fu egbe. Wa ghẹ gie ọmwa rhọkpa. Yo. Ne ukpogieva, ma ya yọ gba. Ne ukpogieva. Enọgiọmwa ẹwaẹn. E N Ọ G I E, Ọ M A N, I W A N, enọgiọmwa ẹwaẹn. Enọgiọmwa ẹwaẹn. Oko mwẹ. Aigbe. Ẹhẹn, Abusọmwa, wẹ te u na gbe uwu yọ, uwu unu gbe yọ ni, a ya rẹn ghẹ eke na ke kpa. Andra Mato, ọgbẹe, ha? Osagie Oduwa, ọgbẹe. Richard Osunde, ọgbẹe. Constance Abusọmwa, ọgbẹe. Ẹfe wẹ do, ọba ẹko. Enọma Gift, ọgbẹe. Ẹfe wẹ do, ọba ẹko. Enọgiọmwa ẹwaẹn. Enọgiọmwa ẹwaẹn. Akobọ ne iran kekherriọ. Oya ma. Ọnọna ne ọ dee na, ọ ekhọe o. Iye. Ena wa ọghomwẹ ma. Iye. Ena wa ọghomwẹ ma. Ena wa ọghomwẹ ma, ọ ghẹ ya vbe ma nẹ, uko mwẹ. Erhunmwu nọ, emwa ne ọ na erhunmwu ne emwa vbe ne ọ ghi iran ma, ọ ghi iran vbe ma ne iran o, erriọ nọ o. Rhunmwuda emwa eso na erhunmwu ne ọ ghẹ rre ghẹ ma, ẹ o, erhunmwu dan ni khin, ekhẹ dan ni khin. Sokpan emwa ni bun, iran na erhunmwu ne ọmwa vbe he, ne ọ ghi iran vbe ma. Ẹhẹn, erhunmwu ni ọ vbe si iran egbe, ọ ghi iran vbe ma ne iran. Ena wa ọghomwẹ ma. Ẹdo a khian fian kan mwa re nene, ọ wẹ enọwe, enọwe. Evba nọ fo enọwe, enọwe ọghomwẹ ma. Oko, ọ khian ro goi owo, ehe, goi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gọ. Enọwe ọghomwẹ ma, ne ukpogieva, ọ gba ẹbọ. E N Ọ W E Ọ G O, V, V O, V N, M A N, enọwe ọghomwẹ ma, ma. Ukpeni wa nọ. Iniobọ ne emwa ne ọ he rhie egbe vberriọ. Enọwe ọghomwẹ ma. Aigbe, ukpogieva. Andra Mato gbe, Osagie Oduwa gbe, Abusọmwa gbe, Osa Osunde gbe, Enọma Gift gbe, Ẹfe wẹ do TV gbe, o, Etiosa, Etiosa TV ma rre na, o, wa ka ma ima nẹ, o, Etiosa TV, iran hia fẹ wa gbe, wa fobọ ne iran hia. Eya, ọna ghẹ do, do dia wa sa, ma miẹn ne iran he, do de fua rọ, oya ma, iran ta na, ẹghẹ na rọ okhan na hẹn na, ẹ na hẹn ni na, ẹ na họn. Ekhue ọre ohan, iye, ekhue, ekhue ọre ohan. Mo te wo ohan vbe ekhue, Ẹdo wẹ ekhue ọre ohan. Yo, iye ha ya gbọn yi. Ekhue ọre ohan. Eni Ẹdo nọ. Uko. Ekhue ọre ohan, vbe ọ ekhue ọre ohan, a miẹn ohan, a vbe miẹn ekhue. Eni wa rẹn nẹdẹ wẹ, a na ye ekhue ru emwi, ohan vbe nọ. Ẹhẹn, na ma rẹn vbene ọmwa de hẹ. Ẹhẹn, a ye ekhue ru emwi, ohan vbe ya ruẹ. Ẹhẹn. O, ekhue ọre ohan. Wa dẹghẹ ra? Khian o, goyin owo, goyin eva, ẹhẹn, goyin eha, goyin enẹ, ẹhẹn, goyin isẹn, goyin, goyin, gọn. Ọ khara khua, ọ ya ba, iye ha gbọn yi nene gbabọ. Number one, ne okaro. Ne okaro ẹ gbabọ. E khin u e, ọ rri e, o hi an ni, ekhue ọre ohan. Ekhue ọre ohan. Vbene avbe baba wa ya ta, a ya gbọn. Mọdẹghe. A i gbe. Andra Mato ugbẹe. Ẹfe wẹ do ugbẹe. Osunde ugbẹe. Osagioduwa ugbẹe. Abusama ugbẹe. Enumagin ugbẹe. Oyaba. Obobọ. Oyaba. Ọna ghẹ do, Ẹdo nẹ wa ta, Ẹdo nẹ wa rre. Osaguọna abokhian o. U ma rere sẹ. Abokhian, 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 abokhian. Agbele sokpan na vbọ o. Ii, ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Ọ ghi ya fo o, ọ ghi ya fo. Enosa khare. Ẹ o dẹ. Enosa khare. He, iye na wa gbọn yi. Oyama. Oyama, iye na wa gbọn yi. Enosa khare. Ẹ o dẹ, vba ye nene khare. Ẹhẹn, emwi bun wa gbọn. Ha? Ẹhẹn, esasa mẹ mọ te su khian vbe ore. Ilavbodẹ wa vbe tọ ghi iran khian. Ẹhẹn, ikhuẹki tọ ghi iran khian. Ẹhẹn, eniwanrẹn tọ ghi iran khian. Ẹhẹn, biẹka tọ ghi iran khian. Sokpan ne Osanobua tae, ọre odẹ. Ne Osanobua khare, ọ khian gba. Erriọ nọ, vbene ọ rhie ye. Enosa khare. I ma sẹ vbe fiẹ kan wẹ Enosa khare, Enosa, ọ gbẹn sẹ wẹ Enosa. A i vbiẹ Enosa. Ivbi orre na wẹ miẹn na Enosa iran wa gbẹn. Ọ khian o, goyin owo, goyin eva, ọ khian goyin eha, goyin enẹ, ọ khian goyin isẹn, goyin, goyin, he, gone. Oyama. Eniwanrẹn rre owa, wa bo khian, wa bi tota, oyama. Ne ukpogiẹ nẹ, ẹ ọ gba o. Ne ukpogiẹ nẹ, ẹ ọ gba. Eni, e, o si a, khi a rri e, ene Osa khare. Ene, emwi ne Osa khare. Ọ ya gba. Emwi ne Osa khare. Ọ dẹ. A i gbe ẹre, ne ukpogiẹ nẹ. Andra Mato ugbẹe, Ẹfe wẹ do ugbẹe, Jarosunde ugbẹe, Abusọmọ ugbẹe, Osaguọna ugbẹe, Osagioduwa ọbaku, Enoma Gift. Enoma Gift ọgbẹe, Enoma Gift ọ wẹ, eni baba ghi rẹn nọ o, kan baba ma ni obọ nẹ o, wa sẹ owa tama rẹn, wẹ ma ni obọ nẹ, okpeni, ẹ wa khuẹn, akpobọ ni vbiẹ do. Oya, oyama, oyama ye ye. Ah, Enosa khare ọ dẹ, ẹmwata. So, eva kan ikẹ, eva kan ikẹ o. Ena ihi khare. A vbe tọ Osa nẹ, a do tọ ghẹ yi. Ah, ena ihi khare. Oko, iye ha agbọn yi. De nọ gba ẹvbo. Wẹ zẹ nọ gba ẹvbo. Ena ihi khare. A miẹn Ẹdo, Ẹdo a he ni, o, iran hẹ igho khiẹ, ọ mwẹ emwi ne hia de mu, ọ mwẹ emwi ne a ye hia kha. Wa ya tama eniwanrẹn wẹ ima ye eni ne iran he, ẹ ma ya go vbe edian o. Ena ihi khare. Ma vbe tọ ghe Enosa khare nẹ ban o. Ena ihi khare. Oko, ọ vbe mwẹ emwi ne ihi khare, ọ mwẹ. Oyama. Ena ihi khare. Ọ khian o, goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gone. Ọna wegbe, ọ wegbe. Ene igha e, ne ukpogieva, ọ gba vbọ. Eni e, ẹhi i, khi a ri e, ene ẹhi kha e. Ẹ ma mu sa dada. Ene ẹhi kha e. Vbene a vbe tọghọ Osa, Osa ban, ene Osa kha e, ene ẹhi kha e. Ẹre nọ. Ma nẹ do, vbene ima ya yi, ẹre nọ, ọ ghi ma nẹ do. Andrew Amato ọgbẹe, ẹhẹn. Osunde ọgbẹe, Osagioduwa ọgbẹe, ẹ o, Osagioduwa ọba ẹko. Osagioduwa ọba ẹko, ọ wẹ ne ukpogieva, ẹ ne ukpogieva. Iye ne ukpogieva, ne I kha, ọmwa mwẹ, avbe ivbiorre iran fian ka wa wẹ ne I kha. Erriọ ima i tọghe ne Osa kha, ẹbọ wẹ ne Osa kha, o, e ne Osa kha, e ne I kha, ma vbe Osagioduwa ọhẹn mwẹ na. Okhiẹfiwẹ do ugbẹe. Elidia, Abokhian o, Elidia, ugbẹe, ugbẹe, Abusama, ugbẹe, Ena Magit, ugbẹe, Oyama, Osaguọna, ọkpobọ yọ. Elidia, ọ ma rere o, wẹ sẹ na rre. Ẹhẹn, wa kpobọ ni ya, ya, Oyama, Isiẹguare, Oyama ko. O, ọna yo keke vbọ o, ọna keke vbọ, o, ọna keke vbọ o, ọfo. Enagba e, oko, okpeni na wa kun. Enagba e. Iye. A wẹ ne Enagba e suẹ ọmwa ye okhian o. Enagba e, ọmwa na rẹn fo, a wa rẹn sẹ owa. Ọnii Enagba e. A wẹ ne Enagba ma suẹ ọmwa ye ehe, ẹhẹn, ne do fa ọmwa vbe asẹ odọ. Enagba e, oko mwẹ, ukpeni nọ. Ẹ dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ẹ dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Enagba e. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹ, goyi, goyi, gọ, gọ, gọ. Oyama, Oyama, ne ima zẹ vbọ, ọre number one. Ọnii ima zẹ. Ene agbare, eni e, agbare e, ene agbare, ọmwa ne agbare. Ọnii number one. Eni e, agbare e, ene agbare. Vbene baba nọkhua ta, ene agbare. O. Aigbe. Number one. Aigbe. Osagioduwa, ọbaẹko. Andrew Amato, ugbẹe. Lydia, ugbẹe. Ẹfẹwẹdo, ugbẹe. Osaguọna, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Abusama, ugbẹe. Okomwẹ. Eno Magit, ugbẹe. Ene agbare ne ukpogho do. Eno Magit, ọ ya ta fo o, ọ ya ta fo wẹ, ene agbare ne ukpogho do. Ọ wẹ ne ukpogho do. Ne ukpogho do mẹ rẹn vbọ. Ene agbare ne ukpogho do, ẹmwata. A miẹn, a miẹn, dugwa miẹn ivbi Ẹdo, iran rẹn, eni iran rẹn fo. Iran rẹn fo. Akpobọ ni ivbi Ẹdo. Akpobọ ni eni wan. Akpobọ ni Ẹdo hia. Eo, yọ ghe Osanobua. Ene agbare ne ukpogho do. Evba ni ima na mu ẹre otọ, ọghẹdẹ nẹ na, kakabọ uwa, emwi na ọ tan vbe otọ o, eni ne a gbẹn na ọghe Ẹdo hia fẹ ọ tan vbe otọ. A, E, A, E, Ẹ, I, O, Ọ, U. A miẹn, A ma gbẹn A fo nẹ, E ma he gbẹn na. A ghẹ gbẹn na, a do la Ẹ, a do la I, a do la O, a do la Ọ, a do la U. Eni Ẹdo ya fẹ a wa gbẹn ya fo. I na miẹn vbe eso vbọ, wa vbe ma mwẹ o, wa vbe ye mwẹ rre. Ẹhẹn, ma gbẹn ẹse. Eni wan ni rre owa, a di owọ, I wa tota vba, eni obọ ne uwa. Iniobọ ne uwa, wa wọ ne ọ do gu ima dikọ ghẹ nẹ, iniobọ ne uwa, wa gha tọ, uwa gha tọ, emwi hia ma ne uwa. Ẹghẹ ne uwa mu na, Osanobua fian gbe uwa ro. Isẹ, wa ghẹ gie ima ya otele emwi Ẹdo, ọ ghi ima nọ, ne ọ ghi ima nẹ do gha mwẹ ọyẹn. Ẹhẹn, ne ọ rhiẹnrhiẹn, ne ọ winhin, ne ọ gha ye ima. Wa gie egbe emwi Ẹdo gha kpa ima. Wa họn, wa ni do gu mwẹ ru ẹre, ma gba ru ẹmwẹ na, u yọ wa. Ihunna, Constable Abusuọmwa, Osaguona, Enormous Gift, Abusuọmwa, Osunde, Ẹfigwẹdo, Elidia, Andrew Amato, Osagioduwa. Hie, Okomwẹ. Oh, ne uwa hia rre Ẹfigwẹdo, uwa ma o. Wa fian gbe uwa iwinna ne uwa gha ma, ne uwa kpo na, uwa khọn mu obọ yan kẹ ga. Isẹ, Osanobua fian gbe Ẹdo hia o, isẹ. Ọtẹn ima ghẹ, Ẹtinosa TV, ọ ma ye rre o, wa hia nẹ mwẹ o, ne ọ rẹn ke ne ọ ye wa nẹ mwẹ o, wa khama iran ma nẹ mwẹ iran vbe dian o. Erriọ vbe nọ ne ẹtin ima eso, ma ma he vbe ye rre nian. So, wa sẹ ye hia rre, wa hia ma o, Osanobua deba uwa. So, Osanobua deba Ẹdo, isẹ. Ẹhẹn. Ọ ba rẹn wa re ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ ọmwa udugie. Ọ ba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọ ba ghi lobọ ẹre wi o, isẹ. Ọ ba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ, isẹ. Ẹse ozigbo ọbokhian o, ẹ i ya khuẹ ọghe ugamwẹ, ọ gie ma rhie esọsi na gu Osanobua. Irẹn yan ẹdẹ, irẹn yan agbọn, Osanobua ne u da zẹ. Ẹhẹn, wa vbe a do deba mwẹ a ru ẹdẹ Wednesday, ẹdẹ Wednesday ma ya ru ibude, ibude ne a khian vbe agbọn. Wa vbe do deba mwẹ ẹdẹ Wednesday. Wa nọ rre, wa gia buyọ buyọ o. Emwa ne ọ rre ẹre na, wa wẹwẹ o, wa share, wa wẹwẹ, ma emwa ne ọ ma rre. Wa gha gbẹn ye emwa ya fẹ ne uwa i gu gu ma vbe telephone, iran hia gha rọnmwẹ, vbene ọ gie tiri ma vbe dian. Osanobua deba uwa hia o, isẹ, a miẹn egbe o, iyare iyare, bye bye. Wa vbe mu na ye foto ẹre na. Bye bye.